Karanga mai rā, karanga mai rā! Kua tae mai a Mātaatua waka ki tēnei hōtaka o Tamariki Haka. Anei ngā uri o te tini o Toi, te tere mai nei. Ana te ihi, ana te wehi, ana te mataku e! Ko te kura o te Pāroa, whakarite, kia rite! Pū! Ehara rātou te toki puhuki, nē rā e hoa mā. Reheko! Kia ora e hine, ko wai koe? Ko Alexis Hape tōku ingoa. Nō Opotiki Kutarere ahau, e 13 ōku tau. Whakamōhio mai, kei hea tō kura? Kei Ngāti Awa, kei roto Mātaatua waka tō mātou kura. E mihi ana ki a Ngāti Awa, otirā, ki te waka o Mātaatua. He aha ētahi āhuatanga e eke ai tō kapa ki te taumata? Ki au ko ngā parakatihi ā muri te kura me i ngā hararei. Nā te mea ka taea e ngā tamariki katoa ki te haere mai hei tākaro, hei manawa tahi i mua i te, i mua ka parakatihi ō mātou waiata me ō mātou ā-ringa. Noho tonu mai ki rō waka e hoa mā, ināianei kei te hoe tātou ki Pakiwaituhi. Toki hi hi! Kia ora rā! Oops, kia ruamita koa e hoa mā. Kei te horapa haere taua mate urutā. Me mataara tātou. He kaha nō tō mātou kura ki te whai i ngā tukanga tiaki i a mātou anō. Ko te kura o Te Paoroa tō mātou kura. Nau mai, haere mai. Koinei te wāhi kuhu a ngā manuhiri. Anei ngā pikitia hei whakaatu atu me aha tātou. Anei te pikitia tuatahi, me mau ārai kanohi. Me mau ārai kanohi koe i ngā wā katoa i runga i te whenua o te kura. Ko te pikitia tuarua, mātaihia te QR code. Hainatia tā mātou rēhita rānei. Ko te kaupapa matua o tō mātou poi e hāngai pū ana ki te kotahitanga o te iwi Māori i te wā o te mate urutā. Ka kotahi atu ki ngā marae me ngā whare whakaruruhau, ki te kohi kai, ki te kohi taputapu mā te hunga kei te hia āwhina. Ka matapoporetia ngā whānau, mātua rā ko ō tātou kōeke. Nā reira e hoa mā, Anei tā mātou poi. Ki te poi! Poi! E poi, e poi! Ai! E noho ana au i te whakaata o Parekura, ora Puna puta ki te maunga whakairi, te ara whakatere whakatau, whakamarua te papatipu. Koinei rā tōku ariaritanga. Te Ika Māui i te kura o Te Pāroa. Engari, kia whakairia o tātou hoe, a tōna wā ka whakaihumata ai ki ngā ngaru o Tamariki Haka. Ka kite!